imbere Vyatumye ugaruka mu gihugu cyawe cy'amavuko nibihe? Nuko ndo Murundi. Yeah. Nakindi? Nuko ndo Murundi ntegeza kugaruka. Na Yesu azogaruka, Yesu ni hapa. Ari wavuze ngo burya FIZZO no mu diaspora naho muvyikawusha. Umuntu ashaka kuba mu diaspora mugabo ufise ahantu wavuye. Urumva ufise amamuko yawe. Nabaji bose bari hariya bafise amamuko yawe. So sinogenda hariya nishime ngo ndo mu diaspora oya. December. Turi ngaho nyene kwanza Kongsisan umaze gukora ibiteramo byinshi hanze ariko uravye wari mu matongo atandukanye niki kintu wibaza kwitonne itandukanye n'izindi wari umaze gukora mu buzima bwawe bwose iyo umuntu yisugikundire urumva absence y'umuntu barayumva barayibona kandi ari hanze baguma nyene bamusolicita bambwira ati garuka turagukumbuye so nta buhinga buniniya nta base sinzi ko urabona nta ma base je nkora jenshira kwifoto ikaba ya trendize deja finito bimwe mu byatumye ugaruka mu gihugu cyawe cy'amavuko nibihe twarabonye amafoto muri kumwe na Bruce Melody wo mu gihugu cy'u Rwanda Big Forest benshi baravuga bati hari igikorwa kiriko kiraza hari n'amakuru menshi akora avuga ko muri iki giteramo naho tutarashikira ibikorwa vyavyo ngira tso kubivugira hariya Bruce Melody mushaka kumuzana Bujumbura ayo makuru bariyo Hello boys and girls, this is Rakomeze neza kundi anda brakora juste gale cadre from Orasek Black Money gishuri Black now brakovya maze komera bendo kamera mwita Ivan uyu numukubita umushuru mutaturo turi kuri AEROPORT International Melchior Ndadaye ndakubwira ko uno munsi turi ku itariki ya 22 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2022 bimeze gute bamwita Mugani Desire umuziki wa mwise Big Furious Indugwe nandi meshi cyane uno munsi ndakubwira ko mu minota mike gusa tumwakire avuye hehe avuye i Burayi na cyane nike kimuzanye abarundi bamwitege kwiki ni experience yashoboye guhura kugira muri ibi biteramo Big Furious aje kuguma ngaha nimba ataguma ngaha azogenda ryari ni bimwe mu bibazo abantu benshi bari kwaribaza na cyane ko Big Furious ari umwe mu bantu no kubwira ko bari barakora cyane tugende kumuraba ndakubwira ko vyamaze komera ndabura ati ntibibuke kugira subscribe kwa kuri handi hari aweje gusubscribinga ucugira gute ucu fyonda gakengera kugira ngo notifications zigume ziza Queen Poem idasanzwe bendo kamera ni Ivan uyu numushuru nabura ati gumana nanje man imbere Moçados. Indo we. Welcome back. Asante. Urugendo bagenze neza cyane. Ubwa mbere nkoreye iteramo hanze umbajije experience ubwa mbere ngira ni incuro gishika nk'ijana. Urumva naronse amahirwe yo kuzanda jayo kuvuga yuko mbizi kurusha abandi bantu mugabo nuko bivana n'ibikorwa no banakoze hama abantu bakavyakira neza
kandi n'abandi ntibacike intege ahubwo bagume bakora ntibagira inzigo canke iki ahubwo bagira inzigo iri positive avuga ati pourquoi ujya anyagenda hariya nibakore hama bakoze bazobona matoke mu Kiswahili. Umaze igihe kingana gute? Depuis décembre. Turi ngaho nyene kwanza Kongsisana umaze gukora ibiteramo byinshi hanze ariko uravye wari mu matongo atandukanye niki kintu wibaza kwitone itandukanye n'izindi wari umaze gukora mu buzima bwawe bwose muri aya matongo yego wari urimo no à chaque fois urabona à chaque fois iyo ufise ibintu bishasha uhinduka mushasha nawe nyene urumva kandi uronka n'abafana bashasha urumva nkuko par exemple nkuko na performinga za 2009 za 2010 c'est pas pareil nkuko tu vois donc nuko haba hari ibintu bishasha so urumuririmvi rumusani urabika kantu kiwawe gashasha kugira uzorugoma wongereza abafana wongereza kanovera. Twarabonye amafoto muri kumwe na Bruce Melody wo mu gihugu cy'u Rwanda Big Forest benshi baravuga bati hari igikorwa kiriko kiraza hari n'amakuru menshi akora avuga ko muri iki giteramo naho tutarashikira ibikorwa vyavyo ngira tso kubivugira hariya Bruce Melody mushaka kumuzana Bujumbura ayo makuru bariyo hajya kujudging ikintu kitaraba ni fo urumva yashaka kuba yari foto kuko subwa mbere sindu wa muntu kuza ndavuga ngo Brist ngo turazinanye canke iki mugabo dusanze tuzinanye ataraba no mu stare wa danger ni washaka mugabo twe dukora ibintu kimya so twahuriye hariya nk'umugenzi nk'iki aravuga ati ebana mfise ko mugana ari hano yoza tugasangira agacupa ni urumva twa twicaye nk'abaririmbyi nyene nk'abagenzi nyene hama nimba hari ikintu naco muzocumva ni wenge turacari ngaho nyene akabazo gasigaye kugira ngo ibindi ndabibaze ejo hari tariki ya 21 kwezi kwa ruhenshi Burundi n'isi yose burahimbaza munsi mpuzamakungu wari umuziki uri umuntu afise imyaka irenga 20 muri no muziki wo kubaza utanga igicapo cy'uno muziki w'u Burundi ugitanga gute igicapo ni je ndi ngaho nturindire kurondera handi ni jewe deje ndi igicapo so n'abandi barabire kuri jewe wakoze ama concert menshi cyane ndetse hariho n'izindi concert zari zamaze kuba officiel bavuga ko zizoba ariko muri ico gihe ntizabaye hariho n'indi concert bita Kigali yari kubera muri Angleterre niyabaye mbega habuze iki niyahingorane habaye kugira izo nibaza yuko narabivuze sishobora kandi kubisubiramwo utaravyumva nagende kuri Facebook yanje canke iki azomenya impamvu so nta mpamvu yo kubisubiramo ngaho watembera mu bihugu byinshi cyane ndetse bibamwo abarundi mbega ishusho y'u Burundi wabibonye gute mu bindi bihugu bitandukanye cyane watembereye ishusho y'u Burundi imeze neza yitari kubimeze neza nari kuba njayo imeze neza cyane so abantu twabaririmbyi ntibadebukigwe nkuko nabivuze kare nibakore ama bazobona akarusho bamaze gukora kuko ntushobora gukora uno munsi ngo uno munsi cugira ucuba umusitari watari no nuko twabikoreye kandi nabo nyene urumva hajya buke bushikana usira bakumugeza FIZZO yatari mu gihugu cy'u Burundi umengari mu gihugu cy'u Burundi bivanye na bimwe agenda rapostinga tubona umengari hanze ariko abari mu gihugu cy'u Burundi nijya bangukoresha na cyane ko ubandanye uvugwa na cyane mu gihe utari mu gihugu cy'u Burundi cy'amavuko subiramo yo question wavuze iyo utari mu gihugu cy'u Burundi uravugwa cyane iyo wasohotse ukaja mu kindi gihugu uravugwa cyane nk'ukibarizwamo nijya bangukoresha baba bankumbuye tout simplement nta kindi baba bankumbuye kandi na absence yanje baba bayumva so sinovuga yuko ngo nubuhinga canke iki nuko nakaresi nihaye iryo zina iyo umuntu yisugikundire urumva absence y'umuntu barayibona kandi ari hanze baguma nyene bamusolicita bambwira ati garuka turagukumbuye so nta buhinga buniniya nta base sinzi ko urabona nta ma base je nkora je nshira ku ifoto ikaba ya trendize deja finito bimwe mu byatumye ugaruka mu gihugu cyawe cy'amavuko nibihe nuko ndo murundi yeah nakindi nuko ndo murundi ntegeza kugaruka na Yesu azogaruka Yesu ni hapa ari wavuze ngo bujya FIZZO no mu diaspora nawo muvyikawusha umuntu ashaka kuba mu diaspora mugabo ufise ahantu wavuye urumva ufise amamuko yawe nabaji bose bari hariya bafise amamuko yawe so sinogenda hariya yishime ngo ndi mu diaspora oya ubwa mbere ndi gihugu ciwanje igihugu c'amavukiro FIZZO kuguma ngaha canke ahejeje gahunda afise arasubira je ndi hose je ndi passepartout kuko ndi umunyafrika ndagenda aho numva ko nushaka kujayo nujayo mugabo kimwe gusa nukumenya aho umuntu ava nta kindi kuko utazi yuko urava utazi yo wavuye nishobora kumenya yuko uraje urumva so niyo mpamvu tuguma tugaruka hano kuko ni igihugu cadukujije ni igihugu catureze ni igihugu twese
urumva n'agaciro uje kwitwa umurundi n'agaciro kuri jewe so tuzogwanura Burundi tubicishije mu muziki para tuzobuteza imbere tubicishije mu muziki kuko nta wundi azoza kuduteza imbere atari twebwe nyene. Triple F yamaze kuza kugushigikira uravye urabona ko ari abantu bagukunda bimwe vyimva mutima sibisoromano cyangwa vyomekerana tukiri ngaho nyene nike kintu Forex akora kugira abandanya yaronka gikundiro gisumba icyo yatanguye afite yuko nitwa gikundiro finito. Ndakubwira ko vyamaze ko rero ndakubwira ko umwe mu barongoye Triple FF FIZZO fans family turi kumba mwita Samle ndakuramutsa Samle namahoro yego nizira kumeze neza ndaho kabisa siri dog tugituri ngaho nyene hati yamezi menshi Big Forex atari ngaho Bujumbura igaruka kubera ikikuza kumutegera Big Forex igaruka yiwe Triple FF giteze kwiki ubwa mbere kwanza turanezerewe kubona yagiye amahoro agakora ibiteramo byinshi hari yanye mu makungu akaba kandi yagarusa amahoro ni jambo ryo kumushimira Imana hama kandi Big FIZZO turamwiteze mu biteramo byinshi bigomba bibe ngaho Bujumbura uramuzi yuko ama yagize festival yenye ni deuxième édition bizoba itariki imwe z'ukwezi kw'indwi mu Rumonge hanyuma agazoca garuka kandi akaja mu Cibitoke akagira itariki zibiri z'ukwezi kw'indwi hanyuma akava mu Cibitoke ca Rugomba akagaruka akagira ya gatatu itariki zitatu ukwezi kw'indwi Bujumbura. Turi ngaho nyene Forex abarundi we nk'umufanzi wiwe wo muzi unamwegereye uri mu barongo y'abafanzi biwe ubabwira iki mbega ruka yiwe hari icyo rigiye guhindura ku muziki w'u Burundi kuvyari bihari ngaho ngira byinshi mwarabibonye hari yanya ari mu makungu ari byinshi yateguye byinshi cyane tuyibonye ku masanamu yaragize amafeaturing n'abandi basani bari hari yanye twitegeye yuko azoduha ibintu bishasha kandi vyiza cyane. Ndagushimire sana nizere ko ariko tumira abarundi kwanza kucereka jewe ngo mandabatumire mwese musidukane niyo nka muze mu mushigikira umusani wacu Big Forex nibaza yuko atigera n'umunsi numwe abangushagi muze muri benshi ntumira abantu bo mu hari za Rumonge za Cibitoki mwese vraiment muze kabisa Big Forex ari ibintu bishasha bateguriye kandi vyiza biryoshe cyane. Asante sana tugushimire.